Hai teman-teman, kembali lagi di cerita Al dan Atta. Hari ini Al dan Atta sedang naik mobil dan pesawat-pesawatan. Adek naik pesawat terbang dan Al naik mobil biru. Brum brum. Jangan lupa pakai maskernya ya teman-teman. Nah, Adik Atta senang sekali naik pesawatnya. Bentar lagi selesai nih naik pesawatnya teman-teman. Aku senang banget. Sudah selesai. Sekarang kita naik yang lain ya teman-teman. Nah, sekarang aku naik Doraemon teman-teman. Lihat Doraemonnya ada di depan. Aku bergoyang-goyang bersama Doraemon. Nah, senang kan teman-teman? Oke, jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman. Dadah.